Kardom don marli atum. Lasi pini abangke neli Karbi Anglong politics abangsi asapso analysis damchomji. Non malom rat atum pisi kachethan ma. Si ilitum thekponlongji, kedamtang arni ilitum penang an lam kachetorko sitame dolo. Kopilo ma pulo tangte, APHLC lapen Congress alliance dolo, lapen ke BJP ruling party alanglitum aphan paremji abidi. Sitame labangso abidi abang non abangke cheharlek thuphitlo, cheharlek parlinphitlo. Athe pi apot ma pulote non abangke kehaidunji aphan ke angchun angchan sitame ledundelang. Si non amat ke ilitum langdamlo pulote kopi apot sitangte BJP aphan rat atum aning chingsamret lapen rat atum aning dokret. Labangso aphuthak ilitum rat atum kachethan aphuthak le ilitum analysis damlonang. Lasi ilitum thekponlongji, last election aphrang aphrang ke je APHLC lapen Congress atum sitame netum si kehailo pu pinilo, ahiring tangpiklo, athe social media along an ke alanglitum si hailaplo. Bang kaprek nangnelo, neli sitame ilong bak kehaidunji pu kamathadun abanglo. Sitame a-result apor abangke cheharlek thuphit an penaklo jo. Lasi halaso ahut ke pi apot ma pulote social media along an ke latum si haichaplo, comments along an ta latum si haichaplo, lamthe isi ta chopu-un-elo. Si politics along ke social media along kehai chot le kehai kali pu abangke lahenlo. Ground reality sitame chini nangji pu abangke le dak pensi lesson abangke longponlo. Abatai batailo laso lesson ke non detdetlo. Athe kerem abatai batailo ke non an abangke boi ta kejop thulo APHLC, Congress atum ta. Pen kachingthurji abangke chetoroklo, athe akeng hongni sitame non abangke paralyze laplo. Jo lapuson si nangmandetlo. Lasi aphi abangke ilitum thekponlonglo, votes joklo, counting lo, yatlo. A-difference thepiklang. Lasi penang an arat atum pen kipupon abangke lahenlo, kopi apotsi kerem pulo tangte, election aphrang aphrang si alangtum Congress pen point number 1 lo, alliance dokok. Congress atum aphan votes kipi ke BJP aphan votes kipi atenglo pusi ke kedamtang aningkan an abangke APHLC atum pen puponlo. Sitame non aphi abangke alanglitum ako alliance dothukok. Penang an arat atum abangke aning kedokde dak pen klanglo. Ako la isilo, ladak abangke to labangke choklo. Ako puthot abangke kopilo ma pulote, election aphrang aphrang si, election po dokdok ahut si kopilo ma pulote party isi angbong chetorko dutlo. Lam chepangjarlo. Je ke chethakphunlo rat atum ke aning kangsam a-candidates kaprek kaprek anuttin amatsi. Hadak a-leader atum pen amatsi, APHLC a-leader atum pen amatsi, lapen Congress a-leader atum pen amatsi lam chepho dutlo, ning isi kave angthek abang dak si klangdaklo. A-election haihe angko pen ke la-an kachejong thek, la-an kachesorsar thek pulo tangte, mo election haidet te latum ke kopi tong eman pone pu alam dokoklo rat atum ke aning kebi. Apotsi halaso ta akehai Angtong Engti Kathar, akehai J I Kathar, lapen ke hapu koson me Inghi Asangho, lapen kaprek kaprek dolang halatum, alangtum angbong amatsi ekdom ning isi ave kachetorko, kachetorko, kachetorko. Neli kedamtang ahut sitame video bonai-lo. Je alanglitum lapu-an kachetorko pute election thur ta le avelo. Kehaiji ke angring amatsi avelo. Rat atum ke penang an arat atum ke aning amatsi chingsamselo. Aning kachingsamse atum dopik hangyanglo, neli kedamtang video ahut sitame thanlo. Nelitum sitame aphrang ke nelitum chechin chethek atum angbong sitame penang atum ke aphrang ke aning dokpikpik. Sitame non ke ning dokdelo ko, netum ke penang pen ke pipelo pu atum saide. Athe pi apot ma pulote latum ke osomar rong ro kejoi ason chon phro ong pu. Mane ning isi isi do thekthe, lapen ke alangtum kosonsi lam chepanai ma thekthe pusi pu. Amatsi netum ke pipelo pu atum si ong monak. Si aphrang pen sitame ne chini, haiji sitame elong bak si haichotji pusi neli mathalo sitame, la-an sitame haidundedetlo. Neli ka-predict lo he lake elong si haiji. La baki adim an ke ne chinidunde sita elong abang ke haidet ta thek pu. Sitame ladak an sitame hai un-edetlo. Pi apotsi hai un-edetlo pulote, dak pen chini melo je rat atum ke aning amatsi chingsamselo. Pi apotlo pulote, kaike amatsi party hian opposition ruling party aphan ka-criticize dunji ke aphilo. Alanglitum party hian angbong si kachetorko, kachepangjar. Lapen parnisi along abang ke ilitum social media along ako theklong-elelo, kopilo pulote party isi angbong si non abang ke kalam kachepangjar chorelo, kedamtang ahut ke lam si kachepangjar. Non abang ke kacharbu pu pailelo. Ha CT scan kemari nang seset pu. Lapu-an alam sitame non abang dothukok kacharbu pu alam nang. Lake neli le kaningje kali. Rat si kaningje lapen ke rat atum si kepost social media along klangsaklo lake. Ilitum patu athai si ave. Neli ningjedet apotsi o nang ningjedet pu athai si ave. Social media along mena mena atum si kevang. Penang atum nangpu je, nangli APHLC an kelang selet do ma, kaike sitame la nang sorsar dun areret pu. Mane nang ningjedun areret pu. Nang ningjedun ta ai nanglo ke. Ningjedunde ta henodaklo. Alangtum ning isi amatsi do thekthe. La-anchot ta kalilang. Social media along mena mena atum si vang gente. Amena atum vanglo pulote netum ke YouTubers, netum ke opinion ke netum paklangdunpo. Lake netum asai lo ke. Lasi pin amin namin atum kali bonte la-an pulo tangte alangtum chidip joinun. Netum ta arlo alam chuphurdunde, chupudunde. Sitame non abang ke ekdom amin atum si social media along vangpo ingnipo ekdom reporter hangsekpo. Amuka ke nephan lasonsi nangpudet. Laso party along dodun thekthelo. Lapusi ekdom kachepangjar a-leader atum angbong si avelo erset phrungset. Amatsi non abang ke result abang ke chetheklong renti long ke. Laso ateng bonte ningkan pharo le thur tahai helo. Lapen ke isi abang ke lalo, lake analysis alam lo, lapen ke rat atum kipu alam lo. Athe comment along ilitum thekpon longji. Ahenlo pu, rat atum ke, je non abang ke rat atum ta chongvaivedetlo. Lapen ke labangso party ke kejut asonsi nangmanlo pusi penang an atum abang ke kipu sitame dolo. Athe pi apot ma abang de non abang ke kachethak sitame do. Penang an atum ke non election det, result klangdet an sitame, ruling party anat kachepa-okdun atum sitame keklang thekpon longlo, kache-resign atum, monit itum thekpon longlo, penang an thekpon longlo social media along. Lahenlo, lasi langdamlo pu ateng ke lake party ke kechum long ke lake dak pensi. Non abang ke kechumlo. Lasi pulo, kedamtang sitame pulo, neli penang an video along pu, leader atum angbong jongsi ning isi alangtum chingvai sar, chingki sar pen diya chehang seroilo, lapen ke chidiya seroi aning jongsi dolo pulo tangte, alangtum angbong jongsi unity paklanglo bonte ansi rat atum ke dodunji. Jongsi alangtum angbong jongsi unity ave, kachipu ke pupu ta isi a-party lo pu, APHLC side lo, sitame ning isi ave pulo tangte kopulo lake, rat atum ta kedodunpo ke. Hala inut abang ta pupo, ho amuka ke lason pu tangte, anke abe abe chithurdetpo ke, anke rat atum angbong ta. Lasi ning isi ave pulo tangte rat atum kopulo dodunpo. Ili la isi ihin langdamlo bonte ruling party anat ke to. Ajat le punon, lapu le punon, lapu le punon. Sitame alangtum ke ning isi do. Itum thekpon long. Kedamtang, pinilo Bidya Sing Engleng punon, lapen ke kaprek kaprek atum punon, alangtum sitame alam kebidunde. Alangtum aphan ticket pipedetlo, pipedetlo. Thang alam ave alangtum dojoi, party aphan che-support dun, campaign pidun, ajat pidun, alangtum isi ning isi angthek chepaklangponlo. Maturity pupo hedi, English alam pen ke laphan ke maturity pupo, maturity chepaklanglo alangtum ke. Athe alangtum ke politician sitame abarimlo, maturity chepaklanglo, che-support seroilo, hai ta haidetlo. Alangtum angbong lam chetorko kedetlo, monsam dolo, klem pamelo, anke rat atum sitame, ajat le punon, latum ason nangji. Anpare rat atum ta alangtum aphansi ingvai ronglo. Lasi campaign an sitame palut longle longdet titi sitame ilitum thekpon longlok athe abang ke lahenlo. Alangtum angbong amatsi ning sam ave, ning isi ave ke anke. Lasi lapu langdamlo bonte anke maturity amatsi ave jo, mane osomar achichi atum aphansi pon-o ateng. Lapusonsi nangmanthudet. Lahenlo, lake neli det le kaningje alam kalilo, itum social media along sitame thekpon longpo lapen penang an arat atum kaningje alam sitame thekpon longpo. Lasi nehin pen suggestion abang ke lahenlo. Je mesen nangji pulo tangte ingtang kring nangji, Tripura ason thakthaksi, hadak ason thakthaksi ingtang kring ma haidet nangji pulo tangte leader atum an abang, isi, son pupo ho, chingvai amat alanglitum lahin lahin chepakeng amat, chidiya seroi amatsi ansose ke chepame ponthuji aphan alangtum strategy semar nangji. Alangtum labangso strategy atengsi klem nangji ma pu. Kali pulo tangte alanglitum ke lake hiliksi jangrap ruipo. Lahenlo. Lalo bonte isi, party maturity level dopo. Rat atum sitame aning chingsamdunpo. Dak kachesorsar avelo, ajat avelo, alanglitum klem rappet, dam rappetlo bonte angdi isi, angri isi thekdun longpo, ansi monit atum ta aning chingsampo. Chonphro chonjam pulo tangte lake pai avelo, chai che, jailo. Lalo, lapen isi pen abang ke neli pulo, kedamtang sitame election aphrang aphrang sitame je ilitum Karbi Anglong monsamdun nangji bonte ron abang chethur nangne. Politics alam pen lok abang ke ron chethur nangne, arphek pen ta chesap nangne, ehem ta chingplong nangne, bang ehem ta ingplong nangne, dam ta dam nangne, tovar ta cherengkha nangne, itum ke democratic country apotsi politics ajoine pen abang ke ilitum ke chill. Itum chetheng chechok nangne, itum ning isi isi kedo nangji pu abang. Pavang nang komat ma alangtum ta nangpachethan nang, ilitum ning hang pote pinang, ning hanghe pote pipedet nang. Lason henlo. Si nelitum sitame, nelitum ahem sitame do-o, family member. Anuttin aning kehang si kaprek, anuttin ning amatha si kaprek, netum che-force fe. Nang ta komat ma, nangning kachingsam pinon, ne ta lahan pipo, la-an henlo. Lasi democratic country pulo. Netum hem isi angbong sitame laso party an jokvet nangde pu netum che-force fe. Lapen bang ahan sitame force fe. Lapen ke neli YouTube along sitame lahan le pivek nangde pu ketia ta neli ningjeje. Pi apot lapong te rat atum anuttin ansi aning kehang kaprek, lapen ilitum ke democratic country. Lahenlo, lasi pini thek pen chethanji abang ke, mo arni kaprek le itum chethan ponthu lonang. Kardom.